Donc on va faire la solution de l'exercice 5 sur la troisième fiche de fonction holomorphe. Donc, je considère une fonction holomorphe f de z telle que il existe une m, donc valeur absolue de f de z est bornée par m 1 plus valeur absolue de z à la puissance m. Et on va montrer que ceci est, donc f est holomorphe sur C, on va montrer que cette fonction est nécessairement polynomiale. Donc, j'écris f de z qui est la somme de n de 0 à plus l'infini à n z puissance n. Cette valeur cette égalité étant valable sur toute la zone, le plan complexe. Et je vais introduire une fonction h de z qui est égale à la même somme, et je transforme m plus l'infini à n z puissance n, qui est égale à f de z moins p de z, où p de z c'est un polynôme de somme de n égale 0 à m moins 1 à n z puissance n. Et je note que p de z divisé par 1 plus valeur absolue de z à la puissance n converge vers 0 donc valeur absolue de z vers plus l'infini. Et donc, cette quantité, excuse-moi, valeur absolue de p de z divisé par 1 plus z m est bornée. Et donc, il existe une m' telle que pour toute z on sait valeur absolue de p de z divisé par 1 plus valeur absolue de z à la puissance m plus petit ou égal à m'. Et puisque par l'inégalité triangulaire, j'ai que h de z est plus petit ou égal à f de z plus p de z, il en découle qu'il existe une m, je vais dire double prime, telle que pour toute z, donc c'est valeur absolue de h de z plus petit ou égal à m double prime 1 plus valeur absolue de z à la puissance m. Or maintenant, g de z est égal à h de z divisé par z puissance m est une fonction holomorphe. Ok. Donc, maintenant, si je regarde que pour toute z, c'est que la module de z est plus grand que 1, g de z divisé par z puissance m, g de z valeur absolue plus petit égal à h de z sur z puissance m, qui est plus petit ou égal à m double prime de puissance n, donc c'est borné. Et par ailleurs, sur le disque 0,1, valeur absolue de gz est borné par compacité. Et donc, ça implique que la valeur absolue de g de z est bornée, mais c'est une fonction holomorphe sur le disque, cette valeur est bornée, ça implique que g de z est constante. Et c'est constante égale à am. Okay? Et de ça, il découle que tous les termes dont des événements en série entière de f au-delà de m disparaissent, et donc f est polynomial. Polynomial. Ok. Ensuite, on va considérer n qui est le nème coef dans des nombres en série entière de f. Et je vais poser mr, c'est le supprimum du valeur absolue de f de z avec z dans un cercle autour de l'origine
de rayon R. Et je sais que la valeur absolue de AN est plus petit ou égal à MR divisé par R puissance n. Or, cette quantité-là est divisée par M1 plus R à la puissance m. Je divise par Rn et ceci converge vers 0 quand R tend vers plus l'infini si n est plus grand ou égal et strictement plus grand que m. Maintenant, puisque la fonction est définie sur C, cette inégalité est valable pour tout R. Et donc, j'en découle que valeur plus de AN est égale à 0, pas passer à la limite quand R tend vers plus l'infini, pour tout M strictement plus grand que M, donc F est polynomial. Ok. Et ensuite, pour la dernière inégalité, j'ai regardé f n plus 1 au point z. Ok. Et par une inégalité de Cauchy appliquée, centrée sur z, j'ai que la valeur absolue de f m plus 1 de z plus petit ou égal à m plus 1 factoriel divisé par m puissance, r puissance m plus 1 multiplié par le supprimum sur z, on va dire w dans un cercle de rayons autour de z et de rayons r de 1 plus valeur absolue de w à la puissance m, et cette quantité-là, excuse-moi, de f de w, et cette quantité-là est plus petit ou égal à mon m multiplié par 1 plus le nom du w qui est à distance r de z est au plus r plus valeur absolue de z à la puissance m, donc ceci est plus petit ou égal à m plus 1 factoriel multiplié par m 1 plus r plus valeur absolue de z à la puissance m divisé par r puissance m plus 1, qui pareillement, quand je laisse r tendre vers plus l'infini, je peux parce que la fonction est entière sur toute C, donc je n'ai pas de restriction sur le R qui peut apparaître ici, tend vers 0. Et j'en déduis que pour toute Z, j'ai que f de m plus unième dérivé de Z est égal à 0, et donc en intégrant donc m plus 1 fois, j'obtiens que f de z est de la forme a0 plus a1z jusqu'à am z puissance n.